pa, hanggang event pa, hanggang event pa. Diretso, may server X sa likod niya, may server X sa likod niya. Nag-equal ako, takbo muna lower MP saglit. Lower MP, 3, 2, 1, tara balik na pa Epen grass, Epen right, Epen right. Sa Epen right grass, Epen right grass. Epen right grass yung wave, Epen right. Gago dakot ko pa to par, promise eh. So, ayun oh. Sige, palag na lang yung buhay doon. Sobrang tagal na niyan. Nahabil kasi yung iba eh. Huwag na humabil yung iba pre. Papalo up naman tayo din eh. Sige, kasi nasa base pre. Tansyahin ko lang. Ready lang. Kakapatay lang nila. Pangit pag inaanlihan eh. Ready. Kailangan pa miss test lang mga ba. Papalintaglit ah.